Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia peb ib co phooj ywg uas tseem tsis tau paub txiav duab yom. Hnub no kuv los qhia peb yuav los dhos duab nruab phaj phwb lees yom. Ib co twb txawj lawm tab sis mas kuv qhia rau cov tsis tau txawj yom. Txawm hais tias nej twb txawj txawj lawm los thov zam lub txim ntau ntau na. Hnub no kuv los qhia rau cov tseem tsis tau txawj, es kuv los qhia peb mus xyaum ua ke yom. Peb tsis tas nkag mus lub app twg li yom. Ua ntej tshaj plaws no peb mus lub Google Chrome yom. Peb mus lub Google Chrome xwb yom. Lub ntawm no, lub no xwb yom, peb mus lub no xwb. Peb mus lub no ces peb mus ntaus npe sau yom. Peb mus ntaus npe sau, sau li no yom. Sau li kab no na, sau li kab no na, kab no ntag los, sau li kab no yom. Thaum sau tau li no lawm ces peb nkag mus hauv, peb nkag kiag mus li no yom. Ces nws tawm tus website los li no ces peb nkag tus website no na. Peb nkag tus website no mus yom. Peb nkag mus hauv tus website no peb taum kiag mus, ces nws yuav tawm los li no yom. Thaum tawm los li no lawm ces koj nkag kiag mus ntawm qhov xiav xiav loj loj no, qhov lawv sau tias upload hub phaj no yom. Thaum peb tawm mus li no ces peb los mus xaiv duab yom. Peb los mus xaiv duab. Peb mus xaiv duab no na, hauv lub no na. Ces peb mus xaiv duab ntawm lub no, lub peb kab saum no yom. Thaum kiag no ces mus ntawm qhov album no. Album ces nws tawm koj cov duab es koj npas thwv ntau ntau los li no yom. Ces seb koj xaiv, seb koj xaiv koj daim duab zoo li cas yom. Ces kuv ua piv txwv kuv ib daig rau nej saib yom. Kuv ua piv txwv kuv ib daig nej saib na, seb duab daim zoo li cas thiaj li zoo nkauj na. Piv txwv daim no yom. Nws qeeb zog nws mam tawm. Thaum tawm tau los li no yom, thaum tawm tau los li no ces nej mus ntawm lub no na, ntawm lub tias keb khais na yom. Nej mus ntawm lub keb khais nej taus kiag li no mus. Nws yuav tawm los li no yom, thaum nws tawm los li no ces nws twb muaj cov phaj nws yeej nruab zoo nkauj li no lawm ces koj xaiv seb koj nyiam daim twg yom. Nws yeej muaj phaj zoo nkauj li no los lawm na, ces koj xaiv seb koj nyiam daim zoo li cas xwb yom. Ho yog tias koj tsis nyiam cov no es koj yuav hloov phaj tshiab no ces koj mus ntawm qhov no na, qhov lwaj hub phaj no. Koj mus qhov no es koj taum kiag mus hauv no ces koj mus xaiv koj cov phaj es koj rub los zoo nkauj koj nyiam yom. Koj rub los zoo nkauj koj nyiam seb koj nyiam daim zoo li cas. Koj nyiam daim twg ces koj rub los rau xwb yom. Ces kuv sim daim no. Nws tawm los zoo no na. Thaum nws tawm los zoo li no lawm ces koj mus nias lub saum no yom. Koj mus nias lub saum no na. Nias kiag lub saum no ces nws download rau koj yom. Nws download, nws yuav los download los rau koj. Nws qeeb zog me ntsis lawm ua siab ntev na. Thaum nws tawm tau los no lawm yom ces koj nias qhov tias download hub phaj no yom. Ces nws download tau li no koj lawm. Li no xwb yooj yim xwb yom. Ho koj tsis muaj ces nws twb muaj cov phaj zoo nkauj li no rau koj ces koj xaiv seb koj nyiam daim twg ces koj download daim ntawd los xwb yom, yooj yim xwb tsis nyuaj li. Nws zoo nkauj heev li na nruab. Koj tsis tas mus siv lwm lub app twg li, koj siv lub Google Chrome hauv no xwb ces nws yooj yim tshaj plaws rau koj yom. Nws ua lawv zoo nkauj heev rau koj li. Tsis muaj cov kab es yus txiav li yom, nws yeej ua lawv zoo nkauj no ces zoo nkauj tshaj plaws li na. Yooj yim xwb yom. Li no xwb. Ces thaum koj yuav rov qab los nrhiav lwm daim, koj rov qab los ntawm qhov upload saum no yom. Yeej yooj yim li no xwb yom. Li no xwb. Ces yog nej nyiam cov phaj zoo li cas nej mam mus rub los thiab yom. Cov phaj no nej mus rub hauv es xov tooj los na, cov phaj no na, nej nyiam cov cas nej mus rub los xwb yom. Ces qhov twg nej tsis nkag siab ces nej rov qab noog kuv dua yom. Thaum nej upload tau li no lawm ces nej los mus saib hauv no ces nws yuav nyob rau hauv nej cov duab nej upload los yom. Nws tau los li no lawm yom. Nws tau los li no rau nej lawm. Nws zoo nkauj heev li na. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg, yog hais tias nej tsis nkag siab qhov twg sau ntawv rau hauv qab no, kuv teb rau nej thiab kuv qhia rau nej yom.